If I get tired, let's make this confession. Hello. There we. He gives me. He gives me power. He gives me power. Jesus, Jesus in me. has never failed. He will never fail. He will never fail. Even if I get tired along the way, He gives me power. He gives me power. Jesus Thank you, will Jesus. never fail. He will never fail me. For the We last are time. in fire. If I get tired along the way, He will give me power. He will give me power. My Lord, my Lord, He will never fail. He will never fail. Oh, yes. Oh, yes. You can be knocked down, but you are not knocked out. Yeah. Unganyathelwa ngeke ubothoke. Yeah. Awucethwa. Unjengesihlahla lesisha lesivuthako singashi. Oh, thank you Jesus. Ungalunyekwa ngemililo yalomhlaba, but you will not be consumed. Ngoba uthite noma wedlule emlilweni, I will be there. Noma wedlule emantini, I will be there. Lobe kungathi kuyakwemukisa, akunawo emandla ekwemukisa. Kutakusunduta but ngeke wemuke. You will be shaken but you will never be shattered. For thine, O Lord, is the kingdom. Taga sahluko 3, Proverbs 3. Thank you, thank you. Ndvodzana yami, ungayikhohlwa imfundziso yami, kodvwa inhlitiyo yakho ayigcine imiyalo yami. Ngobe ngiyo letakunika emalanga neminyaka leminyenti ekuphileni kwakho. Ake sinake lapha ke. Ndvodzana yami yenta njani? Ungayikhohlwa imfundziso Yeah. yami. Kusho ukuthi kuyenteka umuntu lomusha akhohlwe niyabona mosibazalwane. So uNkulunkulu ke uthini? Uthi ndvodzana yami noma umuntu lomusha ungendi njani? Ungayikhohlwa. Ungayikhohlwa imiyalo yami. Leni verse 2. Ngobe ngiyo letakunika emalanga neminyaka Oh, leminyenti. yini letakunika ini? Lemiyalo yami itakwentani? Takunika emalanga neminyaka Hey, leminyenti. iyentani imiyalo yaNkulunkulu? Iyanikana niyabona bazalwane. Yeah, iyanikana. Yeah, inikana ini? Emalanga. Inikana emalanga. Yeah. Inikana emalanga nani? Neminyaka leminyenti. Iminyenti le iminyaka lenganani? Leminyenti. Ha? Ebazalwane. Imiyalo yaNkulunkulu iliphilisi. Ikunike emalanga, ikunike neminyaka leminyenti ekuphileni. Iphindze kunike nani? Ikunike nekuchuma. Hayi mina ngiyayivala inkonzo nyalo bazalwane. Hawu. Ikunika nani? Nekuchuma. Ikunika nekuchuma. Hayi kucuma. Yeah. Ikunika nekuchuma, prosperity. Yo, hallelujah, thank you Jesus. Hey. Manje ke umtsini ke uNkulunkulu makendana kaso. Yeah. But ngesingisi lithi years of life and peace. Peace, shalom. Kuphumelela. Kepha sekuthola kuphi lokho? Ekulandzeleni imiyalo yaNkulunkulu. Ekulandzeleni imiyalo yaNkulunkulu. Iyenwebeka iminyaka, iyenwebeka. Yeyi uya bazalwane niyayiva into lendzaba lena. Lokuthi nje wanaka umyalo waNkulunkulu wenwebi iminyaka yakho. Kuyenwebeka nje. Uma unaka imiyalo yaNkulunkulu. Mase sithi ke the opposite, uma unganaki imiyalo kaNkulunkulu wenta njani ekuphileni kwakho? Kuncipha emalanga. Kuncipha iminyaka. Hayi kabi, kepha nje singacala sinothise nyalo. Siyabonga bogogo nabomkhulu, bomake bobabe laba senior. Kube ngikhumbulile mbhele kubuta iminyaka yakho ukuthi ngoba sewu-retire kaningi wabuyela emsebenzini wa-retire wabuyela. Abenyalo semingaki iminyaka ema senior citizen. But niyabona lo ukuthi kuhambe kuyancipha lokuba nabogogo nabomkhulu. Ngisho mina laba labogogo nabomkhulu mbamba laba ngaloku serious. Hayi nje thina seyamayama. Yeah. Kuthi nje kuthiwa ngalokuthi nawe sewunemtukulu sesithi awu mkhulu. Mina ngisho bomkhulu mbamba senior nabogogo mbamba senior. Yeah, ubone ethi hayi cha. Yisenior le. But ngazuthi leto tikhathi leto kumbe si kubomkhulu maybe kute kubobabe ngathi kuya ngekuncipha niyakubona kahle. Nyalo sekunengi kufa bantu babancane. Kunengi kufa abantu babancane. Thatha liphepha any day ubuke buso. Hey, gcwele abantu abasha man. Tinsuku emalanga ayancipha neminyaka iyancipha. Ngi ekucabacabangeni kwami ngiyabuka lokuthi angeke ngithi kumbe bebentiwa kukholwa but ngazi ukuthi khona le lemfihlo bebanayo angiyati ukuthi ikuphi kepha nje ngazi ukuthi nyalo sinelwati lolunengi lwekuthi singaphila kanjani other than kulandzela imiyalo yaNkulunkulu. Sicabange ukuthi hayi ngaba naloku ngidawuphila, ngaba naloku ngidawuphila, sibe sikhweshe emyalweni waNkulunkulu. Kani uNkulunkulu lomdzala wetinsuku bekati ukuthi kutaba ne-technology, kube nelwati, kube nabo medical aid, but akasho ukuthi waba ne-medical aid iminyaka yakho itawenwebeka. Singaye tibhedlela leti sophisticated tinayo yonke imishini lekhona sife ifakwe etimpumulweni tethu. Labasisita ngako etibhedlela is to manage lempilo but not to lengthen our days and years. Abanako labangakufakela kona. Hey mabukhona buhlungu. Kungesikhathi batawuthi umuntu asesibhedlela la bewethembe khona bathi bodokotela hayi ngisho imishini ikhona yonke kepha bathi esibhedlela hayi sesifike la khona akusekho lokunye lesingakhona kukwenta. Oh dear Lord Jesus. Akusekho. Uthi uNkulunkulu asifane sife ngenxa yekuthi kufa vele kumiselwe abantu bonke. But singafi ngenxa yokuthi sikhohlwe imiyalo yaSimakadze. Ngoba uthi uNkulunkulu uyasethembisa uthi walandzela imiyalo yami wenwebe emalanga akho, wenwebe iminyaka yakho. Ngacishe ngathi refuse, I refuse to die young. But lokuhluphako sitawusuke sithi I refuse but ungahambi ngale miyalo yaNkulunkulu. Ngoba wahamba ucimetile mawungeta la stage nje bese uvala emehlo uhamba uye phambili Uthi I refuse to fall. But uvale emehlo. I refuse to fall. Nakanjani mawufika la noma usho uthi I refuse. But ngoba uconze wena utawu you will fall. Tawushobela. So noma you say I refuse to die young, but if you refuse to obey God's commandments, you will die young. Ngoba uNkulunkulu ngeke athi phikise evini lakhe. Oh thank you Jesus. Mina ngicela uhambe noma ubhala siphambano phasi noma etulu but ube uthi Nkosi emehlweni ami I will keep your commandments. Yeah, lilanga ngelanga stretch the years of your life. Yenabise malanga akho ekuphila. Mawenabise malanga akho ekuphila so that mawusebenta lengcondo lakuphe yona uNkulunkulu wathola umkhicito uenjoy the benefits of your strength. Lokho uNkulunkulu akuphe kona. Ubuve bumnanzi bakho. Kuyala kugcina imiyalo yakhe uNkulunkulu. Ake sizube verse 4 uthini? Lokho kuyawukwenta kube neludvumo loluhle uthandwe nguNkulunkulu nebantfu. Ayike. Solo siconnecte kubani? If you keep my commandments. Kutawukwentela ini lokho? Ube neludvumo loluhle. Taba nelithumo loluhle. Luthumo loluhle lwentani? Luthumo loluhle nani? Uthandwe nguNkulunkulu nebantfu. Kulelami lithi so you'll find favor and good success. Yo. Ngacishe ngagitha ngingakafaki ilifahlawane njenga dzadzewethu Grace. Oh, yeah. Hayi. This is so that you will find favor. Mawuqhamuka ube ngilothandzekako. Hey, ebazalwane, certificate ngeke sikwende uthandzeke. But God can make you find favor. Ungathandzeka uNkulunkulu. And what? And good success. Oh, thank you, Jesus. Good success. It's a package. Lesemyalweni waNkulunkulu. Good success. Good success. Uzoyaphana uNkulunkulu ngakho. Kule package. Bese ke indzaba sewuyasayina. Masathi utawuthandzeka utothandwa nguNkulunkulu uthandwe nabo bani? Utawuthandwa nguNkulunkulu uthandwe nabantu. Khona abantu abathandwa nguNkulunkulu kepha benyanywa abantu. uNkulunkulu nje uyatithandzela Nkosi yami lo muntu wakhe. Kepha abantu bathi sowutofunani nangu? Ba nangu nangu awumati nangu hey uyangigcina. uNkulunkulu uthi hawu Nkosi yami mntwanami bantu a imiyalo yaNkulunkulu yenta uthandzeke kuNkulunkulu uphindze uthandzeke nakubantu. Uthandzeke nakubantu. Kugcina imiyalo yaNkulunkulu. Niyabona ukuthi lapha bazalwane kube besingakhuluma nje lolulwimi lwethu lwebuntu. Hey ngibeke yini but nje ngiyabekisa bazalwane. Ngithi lento ngazi ukuthi buthakathi lobungcwele. Yeah. Yeah, uyivile nqumana. Buthakathi lobungcwele lobu. Lokuthi utawuthi mawuchamuka uthandzeke kubantu. Niyadada leti into phela letfakwako ngale. Leti labathi hayi mangabe sowehlulekile kumbe uwesilisa ubatha uyavimbela ngala uyavimbela. Bese bayakuvimbelisa. Bese bakwentela vela bahleke. Ningangibudi ukuthi kutholakala phi. Nami ngeva ngathi. Bakwentele vela bahleke. Sonke bathe mfana omdala uyavimba ngema Coca-Cola, uvimba ngema KFC, Uvimba ngabona ndosi nani phuma eceleni. Bese bathi hayi buya sitokugeza. Siyageza ngavela bahleke. Hayi nembala uthi uyachamuka umntwana umbone yebo bhuti. Ubone ukuthi iyashaya lento. Mina ngikhuluma ngavela bahleke wasezulwini. Kulandzela imiyalo yaSimakadze. When God has a smile on you, he will put a smile for you. Kubantu. Niyabona ukuthi kukholwa nekulandzela imiyalo yaNkulunkulu awendeli bantu ifavor, utendela wena ifavor. Ngoba the favor comes to you. The favor comes to you. Ngako angephethe ke ngalesihloko sami lesithi ungenciki kokwakho kuconza. Don't lean on your own understanding. Ungenciki kokwakho kuconza. Ungahambi ngekuthi uya understanda, uyadata itinto ukuthi tisebenta kanjani. Look unto Jesus, the author and perfecter of your faith. Themba kuNkulunkulu ngenhlitiyo yakho, ungenciki kokwakho kuconza. Ungenciki ekuthenini wena ungubani, watini, wenteni, ungentani. Themba kuNkulunkulu. Mawethemba uNkulunkulu utawugcina imiyalo yakhe. Makathi gucukela ngesancele, gucukela ngesakudla, wethemba imiyalo yakhe. Makathi phuma uphuma, makathi ngena ngena, makathi ungayi ungayi. Ngoba imiyalo yaNkulunkulu ayendi uNkulunkulu asitakale, kepha yenda wena usitakale. Uyabona kuhamba la emgwaqweni, mabathi 80 usuke ungaside emaphoyisa mawuhamba nga-80. Noko siye sigadze emaphoyisa kuthi hayi kude emaphoyisa, makuthi 80 uthi 100. Wathi ubona liphoyisa sewunciphisa speed masinyane, as though usita liphoyisa kanti uthi sita wena. Imiyalo yaNkulunkulu ayisiti uNkulunkulu, isita wena nami. Iphephisa wena nami etingotini, isifake empumelelweni. Futhi isifaka ka success, isifaka ka favor, isifaka ka more days, isifaka ka more years. Usafunani ethi kwalokho? Ngoba imiyalo yaNkulunkulu isifaka khaca etintfweni lesitidzingako nalesitifunako la emhlabeni. Ngicela libandla lisukume sitewuthandaza. Esandleni somusa, esandleni somusa, siyacela. Thank you, Jesus. Noma esandleni, esandleni for the last time, esandleni, esandleni Somusa. Ngicela selule tandla njengebantu labemukelako, semukela umusa, semukela luthando, semukela kukhunjutwa ngubabe losithandzako, babe wethu losezulwini. Siyabonga ukuthi Nkosi liso lakho alikaphandleki. Siyabonga ukuthi bewati mbamba ukuthi sitabe sihlangene ngalendlela wase uthumela livi lakho njengaloku sithola encwadzini yelihubo wathumela livi lakho labenta bagejwa kufa wabenta baphila solo unjalo Nkosi solo uthumela livi lelo wadala ngalo kuGenesis 1 solo ukhokha livi lakho nalamuhla Nkosi lelingumyalo likuphila liyinkemba selisikile lasika labe kune kunalokungafuneki khona lakusika lashiya lokho lokutawuletha kuphila akube njalo Nkosi liphindze libe imbewu lithi lingawa Nkosi liyawufeza umsebenzi alibuyeli kuwe lambatha ngiyabonga msindzisi wethu ukuthi lonendlebe uvile lokho moya lakushoko so utawuhamba yophila ngalelivi sewuyawuhamba sime ngalelivi futhi livi lakho lisigezo selisihlambululile nakulolo lithulisitha bebangathi labanye babakuchaza bathi sinyama oh livi lakho thank you Jesus lisigezo lisihlambululile kubo bonke bumnyama besitha lesingusathane sesigezekile and that is the reason we sing and shout because we are now clean by the word that you have spoken to us to you be honor and glory lord awudzingile esinye isigezo awudzingile okunye lokungasigeza kususe sinyama nemathundi sewugezekile ngalelivi uNkulunkulu lalilethile kuwe hamba kuleyo nhlambuluko yasezulwini luthuma lube kuye umsindzisi umcalisi nemphelelisi wekhola kwethu libandla lithi amen limnikete lithumo uNkulunkulu amen amen.